Surjong apharman Klengdun Ingti lapen Mensing Taro Upper Deopani havar along PS hini vote kerek amei padodam. MLA kilik kechepadedunji aphan Lakha 108 Bokajan LAC BJP aparty pen kachetoidun Surjong apharman Upper Deopani havar arlo Upper Deopani ME School polling station lapen Dengja polling station palongji apharman abarim Bokajan MLA Klengdun Ingti lapen Mensing Taro pen daponsi vote kerek amei padoponlo. Bangso amei kepadodam nangkok athe ke kedamtang election setame la longni polling station along ke BJP avote kelong aphai dumpik mate kerempon saide. Lasi non aphong abang ke ajat pen non BJP candidate Surjong Rongphar aphan vote kira pahai vek nangji pusi mei along pen ningjepon. Halapu Klengdun Ingti pen kaningjepon ke BJP asorkar dutdik ke hai amoi ardung bobbe lapen katingthur ahin ta paprang ponbomji lapen BJP pen kachetoidun acandidate ke inglong ahavar aphan kelang nangponji aphansi alangli pen klengponpo pusi MLA barim Klengdun Ingti pen ningjepon. Anparta Mensing Taro sitame pini arni ipotpi Congress kekang pen BJP along kevang nangkok ma alam pini amei along kethanpon. Anparta non aphong ke BJP aphan pahaidunra ilitum ahavar katingthur asai pen denglok sorkar pen nangkerap ason an sitame dengdun nang pusi alangli pen ningjepon. Dengja lo, Upper Deopani lo, dak duita polling station do. Lasi dak lo itum mei, itum ingnilo, la lapu nimarli atum pen lo, la lapu sob belek belek organization me ingnilo dak lo hedi, anke chethan chevanglo, dak ke ilitum abang ke lasonsi, mane, chingvailo, dak ke, ma ke dak ke BJP Surjong Rongphar aphan non aphong ke pahai nangpo. Si kedamtang ilitum theklonglo, kedamtang ahut ta election ahut ta dak ke prai dak ke lapu, avote abang ke APHLC puno Congress ke dambom dokok ti. Ta non aphong ke nelitum abang itum chingvai pen, itum abang ke ning thelo, dak abang ke non aphong ke la lapu BJP si vote pahai lapji pu dak duita polling station ke. Akaron ke kopilo, dak ke ilitum abang la nimarli atum ta chikarlo he, dak lapu self help group atum abang apoisa longlo, 10,000, 10,000 pusita. Anke ako kedamthu aningkan ke ako 15,000 po, papat bombom po lake 25,000 po, 50,000 po, anke mo-an aphi ke 1 lakh ta pi. Inut inut aphansi. Lasi laso avarsai kedeng ning, kelongji pa atovar abang hedi. Longle, donai pulote BJP asorkar helo, lapen belek asorkar ke upai avelo. Anke laso atovar jo nanglitum paklang tame, laso atovar ta non BJP sorkar si ako keklem thulo jo. Aphrang asorkar keklemlo, keklemlo he. Anta maintenance abang non ningkan kep lo no avepinlo, lasi lake ekdom keduk mane lo inghan atovar chiprang, chiprangdetlo. Anta non BJP sorkar kevang pensi laso atovar ta kechunglo jo. Lasi rongso atum dak nimarli atum ta sob abang lapu la BJP sorkar abang ke aning kangsam abang ke dolo, lasi non apho ke neli ta sob aphan ta chungrilo, anke neli ta ning thelo, dak duita PS pen ke non ke BJP Surjong Rongphar aphansi haivek pusi la amei abang itum chibilo. To, kardom. Dak abang ke, ili ke ilitum, kethik ke baji 4 pusi itum meeting, kethik. Ita non ke baji 3 si neli abang advance vang nangkok, ma karon abang ke neli belek belek adim dam nangkok, hala meeting klem nang ta lo-an sosite non vangbom lang jo. Non dak chipangrum loksi la lo nimarli atum abang ko-an po 300 pen bisi do-i bo. 300, 300 pen 400 pen bisi do-i. Anta mo-an ke chipangrup ke dak pen ta bisi do-i. Anke dak ta an ke chorap po isi a-program latum angbong chithik do, chisik do. Ke daksi ali, rongso atum abang, lapu rongso atum abang la lapu chepathe chepare po. Ke non kevangji 9 tarik aphan kosonsi la Surjong sir aphan pahai nang pusi itum abang non pini abang chisik pangbom abang ke. Alam abang ke. Ahokpet BJP along kelutdun ke ningkan thom avelang. Sitame ningkan nangthom kepartang a-result mak amukha abang ke hinu chetchet. Sitame pining abang ke Surjong Rongphar aphan ajat pen pehaivek nang pusi kadokave ingjir marli lapen la sar atum anta nangchetongdunlo, cherapdunlo, neli ke aphrang ke Congress ta dodunlo, so pen ako APHLC ta dodunlang. Non ke kadokave nelitum chetupet pensi Surjong Rongphar aphan hai nang pusi kadokave mathasi pini a-meeting ta nelisi me chariponlo. Pen so-arlo atum kadokave non vangbom nang sitame, bang 304 bak plengtanglo jo. Lasi neli ningthe je la center hini ta BJP pen haivek pusi neli ningthelo. Chokpo ma?